Chini MMA seminar conduct khainai chini jotto chini leaders no ang belai kheno hambai ma rio, tei omo hai kaisa ano opportunity rimani bagwi, norok bai join khlai omo hai khe nainani jora rimani bagwi. Ang tini no puila saiman je chini Ramchandra amchai bo omo hai kwrwngtwk tongo hwnwi. Tani hwnkhe omse interest mani tongo, omo hai khe aswk khe bwswngno agulai tongo chini thwngkwrwngo. Tei tamo bolanai, puila to chwng chini borok gwnang Chandrakanta Debbarmano belai belai kheno hambai. Boni initiative bai tini omo hai khe tini kaisa panda songchajak kha. Tei bono chwng bwskango teibo international level o mwthangani chwng jora rinani eba swnamnai bagwi tei chini bwskang future rokno swnamnani bagwi chwng khoroksa khoroksa belai kheno ma chubanai. Tei ang bo khoroksa TTAADC habang ni borok bai joto luku bai chongjak khoroksa Sports and Youth Affairs ni khoroksa EM wngwi ang bo norokno bwswk norokno help khlaimano ang chaitoknai, tamni hwnkhe chwng obono sina nangnai je thwngmungni bisingtwi bo chwng chini sakno kaham khlai tongwi mannai, chini society no kaham tongwi mannai, chini dophano kwrak khlai tongwi mannai, tei sak sakni je rwngmani bisingtwi bo norok career swnamwi mannai. Tei tini o thwngmung bisingtwi norok kaham kaham swrwngwi thangdi, norok teacher rokni kokno follow khlaidi, norok teacher rok tamo sai tong, obono follow khlai bwskango norok teibo agugwi kuchuk kuplaina bagwi norok swrwngwi thangdi. Tei tini bagwi aswk kolok saliya, tangkhe ang bwkhe jora kaisa tongmani bagwi, tei belai belai kheno hambai tini chini o program conduct khainai rokno, omo hai kaisa ano opportunity rimani bagwi, norokni o naithok naithokno nainani eba norok kwrwngmano nainani jora manmani bagwi. Hambai.